Kutuan mo, ah. Kuto. Yan, picture. Video to, video. Kutuan mo na! Sorry, wala ka. Madami ba kuto? Kutuan mo, tirisin mo na. Hindi ang picture! Video yan! Ay, naku, may kuto. Dali, kutuan mo. Kutuan ko yan, Teka, mami. Iwa, mama! Iway, mama! Hindi ako yun. Yan! Itong katabi niya. Iwan! Picture! Mama! Sabihin mo, mama! Pucha, bunutan na. O, dali, tirisin mo na yung kuto. Galing, ah. Sabihin mo, mama! Teka lang, Margaret. Hoy!